Pamiarsa, lokakarya pedalangan gaya Karangasem ring Pesta Kesenian Bali warsa 2025 ngedautin manah yowanane. Tios saking Bali wenten taler dura Bali. Seniman sepisan pinaka dalang, Gus Pangsua, rauh dados narawakya antuk nyobiahang indik pedalangan gaya Karangasem. Jajer wayang, alas arum, panyaca purwa, pengkatan, paruman, bapang delem, miwah yuda utawi perang. Saihang sareng wewidangan tiosan, seni pedalangan gaya Karangasem ngutamayang sifat dinamis, tur nenten wenten pawatesan struktur, samaliha ngicenin kebebasan gaya pedalangan anutin kebisan soang-soang, saha nenten ngicalang pakem-pakem pedalangan. Asapunika taler, mahasiswa sane ngamiletin lokakarya inucap maosang, milih bagas seni pedalangan tios mangdane sida nglatih vokal miwah mlajah tabuh, taler sepisanan pinaka pangupaya antuk nglestariang seni pedalangan sane sampun nyansan ngrerek sane nyenengin. Pedalangan di ISI Bali karena dalam pewayangan saya bisa belajar vokal, bukan hanya vokal tetapi juga cerita seperti Ramayana, Mahabharata, dan juga dalam jurusan pedalang itu kita bisa belajar menabuh. Mungkin itu salah satunya saya bisa memilih jurusan pedalangan. Dan juga menurut saya, pada saat ini generasi muda itu sangat kurang minatnya kepada seni pewayangan. Dan saya sebagai generasi muda, khususnya wanita, ingin melestarikan budaya pewayangan ini, dan juga untuk kedepannya saya mungkin lebih fokus ke sosial saja seperti ngayah di pura dan lain sebagainya. Angga sane mlajah pedalangan maderbe pikayunan sane kukuh, mangdane sida ngaturang ngayah ring kawentenan acara agama sane katah mamargi ring Bali. Dewi Suarini, Bali TV.